Azul. Ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid-akini, akken ken-weɛdeɣ zgelli, srid seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi ɣef temlilit i d-yellan gar terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK, akk d tin n l'Olympique n Lemdeyya. Akken teẓram, tfuk iswi ar wayeḍ. Anɛam, acḥal ayakini JSK trebbeḥ, ladɣa daki trebbeḥ berra, trebbeḥ dakini di Tizi Uzzu, ass-akini texdem match nul. Acu ad d-nini, nekkini rziɣ ar dinna, qqimeɣ la première mi-temps surtout, mbeɛd yeɣli-yi-d ccɣel, ffɣeɣ-d. La première mi-temps teffeɣ ulac ar ulac, nwala akka, l'équipe n JSK tdomini la partie 100%. Neɣ nezmer ad d-nini au moins 90%. Meɛna, zzher ulac, zzher ulac, zzher ulac, akken s-yenna winna. Ula d Fiston yellan yeḥrec mliḥ ulɛab-akini. Meɛna, imi ara yaweḍ rrif, winna Tlibuwa, ur d-yewwi ara. Ladɣa yiwen ubrid yessaweḍ, yezmer ad d-yawi le but ɛinani. Meɛna yeɣli, ur d-yewwi ara. Balak dinna i yettwalɛab lmatch, yeɛni, imi ur d-yewwi ara i tikkelt-nni i Fiston, imi yerraṭi abrid-nni i d-yeḍra waya. Ihi, tura, nekkini qqleɣ-d akka srid, weɛdeɣ-ken, nniɣ-awen ma tebɣam ad d-nawit awal srid seg Tizi Uzzu, ad d-nawit awal ɣef waya, win yebɣan ad d-yessiwel, neɣ ad d-ikcem Messenger, ad d-ikcem tamezwarut ar le compte Facebook Kabylie News, Kabylie News attaché, akken yettwakteb, Kabylie News attaché, www.facebook.com/KabyliNews. Umbeɛd ad d-idumandi à être ami, akken qqaren. Umbeɛd ma yebɣa ad d-yawi awal, ad d-ikcem s tilifun. S tilifun i axir ula la vidéo, anda ad nehḍret, ad nesqerdcet tilufa ɣef la JSK. Lḥaqiqa, xas match nul, nekk ayen d-walaɣ ass-akini deg umkan, mačči match nul i texdem JSK, terbeḥ, terbeḥ, xas texdem match nul, nekk walaɣ-d terbeḥ, terbeḥ en matière d'organisation, nwala amek i organiser le match, u tis snat, nwala-d diɣenni ayen d-iḍerrun tura, mkul match, ttilin-d leḥwayeǧ akka icebḥen i d-ttheggin yimḍebbren n JSK. Nwala-d akerrem i kerrmen tlata ilɛaben iqdimen n JSK, d ayen yesɛan azal aṭas. Semḥut-iyi, yekcem-iyi-d winna akkenni. Alors, d acu ara wen-d-iniɣ tura, ma tebɣam, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yessiwel s Messenger neɣ ad d-yessiwel ɣer tilifun 07 72 13 88 88, win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yehder, ad d-yini awal ɣef wayakini. Voilà. Ad ttṛajuɣ wi bɣan ad d-yessiwel. D acu ara wen-d-iniɣ, wwiɣ-d ttṣawer lɛali, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ mbeɛd. Ma tebɣam ad d-uɣaleɣ akka nnefṣ n ssaɛa, nnefṣ n ssaɛa, ad d-nɛiwed, ad d-nehḍret, kunwi ad d-heggin, ad tessiwlem, neɣ ad d-tkecmem ar le compte Facebook akini. Ttwaliɣ aql-akem 63 yid-wen, win yebɣan ad d-yawi awal ɣef waya, ula d nekkini blisiɣ ass-akini i lestad, imi mdeggaren ruḥen-d les joueurs, dɣa d Fiston s yiman-is akked yiwen ulaɛab nniḍen, ruḥen ad d-ɣlin fell-i, axaṭer lliɣ i lviraj-nni d winnat, lliɣ rrif winnat, rrif n lestad. Qrib i d-ɣlin fell-i, ɣliɣ ɣer deffir, dɣa jerḥeɣ-d akka dagini, ruḥeɣ ɣer le SAMU dinna, d winnat, dinna i lestad, duwan-iyi-d, aql-aɣ nekkini d blessé, blessiɣ ula d nekkini ass-akini. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tkecmem, ad d-tinim d acu i twalam, di temlilit-agi, nekk ayen d-walaɣ di la première mi-temps ḥeḍreɣ deg umkan, ayen yellan, ayen yerran ar lɛeb, walaɣ l'équipe n JSK teǧhed, yeɛni txeddem aṭas n l'attaque, ma ur tettaweḍ ara ar le but bac ad d-tawi. Acuɣef ass-akini tella yiwet la défense n Lemdeyya, d la défense dɣa teǧhed, teǧhed mliḥ, ur teǧǧi ara ad d-kecmen ileɛɛaben n JSK, ama d učči, ama ǧehden, ɣezzifit leɛɛaben-nsen, ɣezzifit mliḥ. D acu, ḍeggɛen aṭas les occasions ṣḥab n JSK, balak ar zdat, asleɣmay Dumas, Franck Dumas, imahat ad d-yaf kra n ttawilat nniḍen bac ad ikuriji akk leḥwayeǧ-agi. Ihi nekkini walaɣ-d ayen yellan lɛeb, yeɛni ayen d-iḍran, ur ilaq ara yiwen ad yetqelleq ɣef la JSK, mazal-iten ur ǧhiden ara mliḥ, dɣa mliḥ mliḥ, axaṭer ticki ara d-afen akken défense tuɛer, ur ssawaḍen ara. D acu, la JSK ula d nettat tesɛa la défense d lɛali-tt, d acu la deuxième mi-temps-agi ur ẓriɣ ara yeɛni d acu yeḍran, armi i s-id-wwin le but i Ṣalḥi, ma d netta i iɣelṭen neɣ d wayeḍ, sliɣ waqila d netta i iɣelṭen. Ayakini balak ad yettwakuriji ar zdat, xas yeɛni Ṣalḥi d yiwen le gardien yesɛan azal meqqren. Balak ma iɣelṭ ass-agi, neɣ ma ass-agi ur d-iqureɛ ara mliḥ icebbaken-ines, neɣ ma nezmer ad t-id-nini akkagi, balak imahat icudd ar ttexmam-ines, imi ur s-id-ɣrin ara ɣer l'équipe nationale, alors que yuklal yeɛni ad iruḥ l'équipe nationale. Akken t-id-walaɣ nekkini, acḥal les matchs tura i d-ḥeḍreɣ dakini, walaɣ-t, Ṣalḥi, vraiment, c'est un grand gardien. Ilaq ad t-awin l'équipe nationale bac ad yelɛeb. D acu i d-walaɣ nniḍen? Walaɣ-d les tribunes, kecmeɣ même ar yimferǧen, gar yimferǧen, wwiɣ-d kra n ttṣawer, ad tent-id-twalim mbeɛd, ssefraḥent s waṭas. Qlil wid i tent-id-ittawin, ur ḥerceɣ, ur ẓriɣ ara. C'est un concours de circonstances. Kecmeɣ ɣer dinna, wwiɣ-d ttṣawra-kini, ttedduɣ ɣer ubrid, rriɣ ɣer ubrid nniḍen, armi d-ufiɣ iman-iw deg umkan-nni, dɣa ṣewwreɣ-ten-id imferǧen-nni, ferḥen, ruḥen-d ad ficṭin lḥaqiqa tura, akken qqar i taɣect Ayt Mengellat, yeqqar-as yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayi. Ttwaliɣ dakken waqila s wid d-yuqmen xaṭi. Ma yebɣa yiwen ad d-yessiwel, yezmer ad d-yessiwel ar 0772 13 88 88. 0772 88 88. Neɣ ad d-yekcem yid-i Messenger ar le compte-inu Facebook, qqaren-as Kabylie News. Donc, www.facebook.com/Kabylie News. Ad d-yekcem, ad d-idumandi ami, umbeɛd ad nehder. Ma tebɣam ad nehḍret, ma tebɣam ad d-nuɣal akkagi, attan 9, attan 9, nekkini déjà uqbel annonciɣ-d ɣef 10 ara d-ɛeddi nnuba-yakini, mais maɛlic, bɣiɣ ad sel, nniqal ad d-sliɣ yiwet lḥaǧa, nniɣ-as akka ɣef 10, ad d-uɣaleɣ, ma tebɣam ad nehḍret. D waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, imi ulac wa d-issiwlen, ulac, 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 ihi ulac, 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 ulac. Ad ken-ǧǧeɣ, ma tebɣam ad d-nuɣalet akka ɣef 10, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt, ar tufat.